Koto tarikho thangmani, koto tarikho thangmani, ang bono video khaina hwnwi ang net o bo riya bono. Tongra kha, haptasa case rok kirio hwnwi, hothat khai khe ang bohai nang sora hinwi kirio hwnwi narwgwi tongra kha bono. Ringlaiya ta, hothat nasing nai kha, hwnkhe mane borodin bo, oh, kaijak kha. Hwnkhe borodin bo pai phainani khwnaui ayang bini bwkhwni sirba bai thangna hwnwi ang ayang bo case khlaikha. Case khlaimani ayang buibar thangkha. Buibar thangmani tongwi khwnao, tongwi khwnao mane ulo kha tai nuklaiya. Khwnao hwnlai, ang thangkha aro. Thangwi naimani naiya. Hwnkhe je bini bwtasong hwnklai, kwrwi sa hwnkhe oino takhukrokno, taichungrokno swngmani hwnklai, tong hwnwi sao. Tong hwnwi samane, ang teibo case khlaimani ang manliya, duibar thangkha. Duibar bolte ang teibo sai yang wngkha, bo kaijakmani hwnklai, bini para hwnklai, Korong para. Korong para, address bini Bonpoti Debbarma, ani bihikni bumung Bonpoti Debbarma. Kami Korong para no, Khachemol, Korong para, Lembusora bo twi bo thangwi mano amo. Hwnkhe amtwi thangwi mano, hwnkhe bini bupha bo kwrwi kha, bini buma bo kwrwi kha, hwnkhe bo tongphaimani hwnkhe tini Kompinagar Sinari para o bo koyek bosor tongkha, koyek bosor, ek bosor se kasukya, hwnkhe ang bono nugwi, bono nugwi ya buino swngrwi, bui swngwi hwnkhe ba ang bono naiwi chwng kaijak kha. Nwng hamjagwi kaijakmani ya da? Hamjagwi kaijak ang. Nai da kaijak hamjagwi? Nailai kaijago, nuklaiwi ya. Chwng naiwi kaijak ya. Chwng atang songbai tin char jon thangwi bai bai thangwi chwng nairwui, hwnkhe ang kaijak kha, bono nakha. Ang kunu bono kunu bo saniya, kunu bo dabi bo saniya. Ang tang tamo sana ang bono dukhu bwrwi ang tang abo sana thangya. Hai se, he ba amo saboni saboni jinis sa bepar. He ba bo se rangchak malik, thik ba. Eyom hai. Certificate naina hwnwi thangmani, koyek din tongkha, age bo amai khe thangmani, mane age bo amai khe thangwi no ang naiya bono. Naiya bolte mane naio, nai mane amhai no wngkha hwnwi ulo switch off wngwi thangkha, hwnkhe ang duibar thangkha, hwnkhe ang ayang Mobile da manjolaya. Switch off wng? Mobile switch off wngkha. Ulo bwswk tarikh o thang bo, nini nokni jakarwi? 14 tarik. Bo bosorni 14 tarik. December. Thangnai 2024 ni. Oh, December o. December o, oh. Oh, ang hotar bo case rwlaiya bono. Atkasa hotar thaiklang tongma bongno. Hwnkhe Bolai nwng kwbwi sai bono thangma ba. Sal bwswkni yakulo nwng bono kokdukni bisingtwi kwrwngkha, phone rok da khlainai kha? Bono khlaimani ulo switch off manwi ang bono naikha, dui din naikha bono. Boni nogo da thangkha nwng? Bini nogo bo thangkha. Hwnkhe bini nogo tai borok da tong? Tongo, bwtasong rok tongo. Bini achaimani? Oh. Hwnkhe bwtasong nono tamo saka nwng nini bihikno naina thangmani? Bwtasong khe phaiya hwnwi sao ano. Phaiya hwnwi sao. Oh. Nwng police no naimwthang bedego police thana rao thangwi nwng FIR da khlaikha, missing diary da khlaikha kwmamani? Khlaikha. Nini bihik kwmakha hwnwi? Oh, rwikha. Bo thana aro o? Rwikha. Ompi o no. Hwnkhe nono thanani officer rok tamo saka? Kun saya ang kaisa call khlaimani, duibar call khlaikha. Nini aro receipt copy rok tong nwng nini bihik kwmamani, FIR khlaimani, missing diary khlaimani? Narwkya ang oko photo rima bo photo nangya sao, sudu phone number simi narwgo. Bwswk tarik rao nwng missing diary khlaikha, police o thangwi thana o? Ang abo tarik naijak laiya. Hai se, ang bo naijak ya ta ko. Hai se. Tabuk jora twi nono thanani borok kunu koktwma kwtal rok tudo, kokduk ba nono kwdwk kwrwng hinkha taisa. Nono kwdwk kwrwng kha. Kwrwng ya. Nini bihik manma maya borok tong. Oh, kwrwng. Nini slai okra chakra rok. Borok nini bihikni phasingni nokhungni borok rok bai kok rok do kwrwng laikha, kok rok do salaima tong. Salai paikha, ang thang paikha, pura paikha. Tamo wngkha hwnkhe, ayangni borok tamo sa nini bihikni phasingni nokhungni Nini morji hwnwi sao borok. Tamo no twi nini morji, tamo morji? Mane nini sa, chwng sai maya ni sao. Sok paya se ni sao wngkha ba. Hwnkhe sok paya ni saka hwnkhe nwng borok no loge da sankha, no bai chwng bai miliwi thana o thangwi police no salainai FIR khainai nwng amai loge rok sanni naima rok tong. Sankha, ang thangwi borok no ang call khlai di hinwi swngkha borok no, call khlai di hinma se khe phone call khlaiya bwtasong rok ano. Sabono call khlai di hinmani? Bwtasong rok no, bo swng, ma se phano ano call khlainai kwrwi. Aboni kok ya bwle, nini nokni borok rok, nini nokni guardian rok ni se koktwma rok swng bwle. Bini bwtasong rok no ang swngkha, kebo phano ano call khlaiya. ang sijak. Nwng jephuru nini bihikni nogo thango, nini bwkrajwk bwkrani nogo thango, nini bihikno naina bagwi nwng kokdukni bisingtwi kwrwngwi maya wngwi. Aphuru nwng nini bihikno nini bwkrajwk bwkra hai khe ba nini bihikni nogo thangwi nwng nini bihikno muda malaikha? Malaiya. Hwnkhe a nokhungni borok sai da man nini bihik je nogo pheraui thangmani yang nini kamini nini nokni nongkhar thangmani nokhungni borok sai da mankha, borokni nogo bo sogwiya hwnkhe? Ang thaisa man saya, ano klai tei kumu borok rok sao, sogwikha hwnwi. Hwnkhe tei sabo, nwng twi sina sanai rokni bumung sino, sino o. Sabo? Hwnkhe je bini bwkmwi song nogo thangmani, bini bumano sao ano, hwnkhe tei masa bura masa tongo, bo bo sok pai sao, bata songkha kaisa phan sogwiya ni sao. Oino bono borokno mang ang swngkha. Hwnkhe nini bihik twda thwikha, twda thangkha, nwng tabuk jora mungsa swk kwtal koktwma sai da mankha? Maya khu. Nwng tamo wansok nini bihik kebo bai chaswnglai tongo, kwtal chwla bai thangkhna ba mohai nini aro kuno wansokmung do tong, kebono twi phona bai thangkhna ba mohai rok nini bwkhao twdo tong twrwng? Wansokya ang amhai. Mokol bai bo nukya bahai hinwi ang kisa din lerwi Bini phone number rok do tong, bini phone do tong? Bini phone bo tongo. Bini number lo nwng call rok do khlai naikha? Call khlaimani switch off ulo. Bo kamio thangmani, nini nok jakarwi kami thangmani, sal bwswkni pore o nwng bono call khlai nai? 3 din pore. Tamoni bagwi nwng bo thangmani dino call khlai nai liya? Ha? Bo je dino nogo thango, a dino khe nwng tamoni bagwi bono call khlai liya? Bono call khlai maya hinkhlai a somoi to 6 tarik hinkhe to mai twi tangna somoi ang mai balwi tongo. Mai balna somoi. Age bo phone khlai thaya ba chwng baswk nang thaya ta age bo. Age bo para o thango bo. Hingke amai no bisas khlaiwi tongmani ta hai se. Mai balo chwng. Chwla tangwi chanai borok. Kangkhung tugwi chanai borok. Hingke ba phone rok no chwng baswk twi thainai borok wngya. Hingke nini bihik hingke le, nini bihik nini loge song le, boni buma buphang nogo sogwi mani yagulo, nono twda sahinkha ang nogo sokphaikha bai rok hinwi sahinma da tong? Sanima kwrwi. Sal bwswkni yagulo nwng bono borokni nogo thangwi naitukna thangkha? 3 din pore, 3 din pore, 4 din pore thangphikha, duibar thangkha ang aro. Tei kisa kok hinklai, bo kagoj potro twlangwi thangjak. Ang sapta kaisa pore o naimani check khlaimani kagoj potro bo kwrwi bini. Bini kintu bini kagoj potro tongphano bini I card rok lai kwrwi. AC rok tongo, hinklai tei kuno kagoj kwrwi bini, I card rok kwrwi bini, kintu AC tongo. Aadhaar tongo kaisa, Korong para ni swijak bini aro, para bo bini Korong para no, tei I card bo kwrwi bini, tei kwbangma no kwrwi bini kagoj moto moto. Nok kaijakmani bisi bwswk rok wngkhana, bosor kai bwswk rok wngkhana? Chwng kaijakmani, mane, 8 rok kanai chwng kaijakmani, 8 rok kaijaknai. Ani baba 6 rok bosor kadrok wngnai ta. Nini cherai tongo? Oh, cherai tongo ani, cherai gwnang ani. Khorok bwswk? Khoroksa chwla. Huda pore kha, tamo rok khlai tong nini cherai? Ani cherai poroi no tongo. Boro rok pore ri tong? Khumbar school o. Tabuk kha biyang tong, sab bai tong, buma bai de nwng bai? Ang bai. Hinkhe nwng tabo tamo nai? Ang khe bono mana muchungo. Help khlai di ano jotono. Nwng tabuk tamo sana muchung o koktwmani bisingtwi nwng lukurokno tamo sana muchung hai? Ano lukurok ano help khlai di, nai tugui tikhlai ridi hwnwi hina muchungo ang. Nini loge song hai khe ba nini bihikni mangpli hai khe ba photo rok do tong nini thani? Tongo. Hinklai photo tongmarok tanjak, tanjak manmani ang ekpore Facebook o mankha, Facebook o manmani ang aroni tisai nakha photo tongmani aro. Ang wasuk mobile rok rwngthaiya ba hwnwi. Hinkhe ulo khulogwi naimani mankha. Boni achaimani bisi bwswk rok wngno? Boyas, boyas. Ang ba nijini bisas hinkha ba bisas aswk chwng ba tangwi chanai amtwi rokno chwng bo check khlaiya ba hinmani bini 28 rok kakhna tabo. Aswk kaya na. Boni buma buphani mung rok no da man? Biduk, Biduk, bini buma bai bupha kwrwi khe ang bumani bumung lai maya aswk. Saimaya phutlui nukha ba bini bupha hwnkhe Biduk Kumar Debbarma, Korong Para. Borok achaima rok kha khorok bwswk? Borok achaimani, borok achaimani klai bo simi no. Tai hinklai buma matoi bini. Bupha bo magnwi ni wngwi mano bini. Chwngbo mai chai hapya wngwi tongo, bokhorok gurwi tongo. Naitugwi tongo chwng. Lukurok ano burdik ridi, chubachu khlaidi ano. Help khlaidi hai se. Bonpoti Debbarma biyo kagoj tlangjak je nanai phano kagoj se khlai khlai Bonpoti Debbarma hwnwi manjak nuknai Korong Para hwnwi swijak bini aro. Nini sinimung? Kajirai Koloi. Kami? Buisumuni Para, Ompi Nogor, Buisumuni Para ani.